Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa tu natena sa'ranta? Oh, apa lagi? Iya, karena ngapa na ca'di? Paletteki pa'roko'na. Salah pasang pa'roko sama lo. Anne pa'roko kamma-kamma anne parallu deh. Iya. Iya. Alhamdulillah. Iya, anne alloa allo. Le'ba' manjo pole ri sallanta. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Iya. Ante minne kamma. Na pila' mae allo, pila' sarringi bambanga, sarringi garringa. Coronaya ini semakin, ya, tenaya nakamma wattunna puncak, tapi kembali lagi menggeliat. Iya. Ya. Na punna niciniki dinjinne, riolo kan nilangngereki tu coronaya, nibacai sura' kabaraka, niassengi arenna Yanu. Iya. Yanu, anne kamma-kamma tena mo nanikana Yanu. Ih, ka Yanu. Berarti orang yang kena itu semakin dekat dengan kita. Iya. Riolo arennaji niasseng. Jari nikana, "Oh, yang kena itu Pak Anu namanya." Sekarang tena mo, ta'bangka maki. Ih, oh, Yanu. Yanu. Agangku Yanu. Jadi semakin dekat ke lingkungan kita. Jadi paralluki memang massing tutu nih. Jari, Ustaz, iya. Tekamma persiapan anne? Persiapan apa tuh? Pilkada atau corona? Maksudku anne, corona iya. Ya, tena tonja kusala sare penjelasan ka. Saya ini tim edukasi COVID Provinsi Sulawesi Selatan. Iya, minjo. Karena jari petaji ri subangianga kana-kana. Iya. Naummi kapang antu, anne ikatte sengang. Ya, kelihatannya mulai lagi anu ini. Iya. Menangani COVID kan ini, Jinne, iya, sanna' lomo-lomona. Jadi dia ringan, mudah. Iya. Cukup dengan tiga cara. Makeki masker, iya, rajingki bissai limanta, dan physical distancing, jaga jarak. Kenapa jadi sulit penanganannya? Karena masyarakat merasa kesulitan dengan tiga cara ini. Iya. Itu ji. Nia' tong masa bodoh ini. Ya, jadi penanganan mudah dengan tiga cara menjadi sulit karena banyak masyarakat kesulitan melakukan ini, iya, merasa sulit. Ya, merasa sulit punna make teruski masker. Iya. Ya, merasa tuh sulit kalau pakai masker. Padahal itu kan gunanya untuk melindungi diri dan orang lain. Iya. Kemudian yang kedua, repotki punna sike'de'-sike'de' bissa limai. Ya, yang ketiga merasa tidak srek kalau berjauhan. Iya. Itu jadi tinggal niroba maminne, nakana tau mindset. Mindset, iya. Tinggal diroba. Makanya saya di keluarga menganjurkan punna ngadakangki pesta pernikahan punna ri kamponga, iya, jangki dulu ada musik. Iya. Jangki ada yang gendang-gendang besar. Nakana, "Ngapai, Ustaz?" Kukana, "Cinikimi punna sa're musik naki carita, mesti parempe seppi." Ya, pasti. Ka tena nalangngereki. Iya, pasti nia' to gompo. Iya. Anjo gompoa katanikanami, iya, bicaraki parekatte, iya, tena nalangngereki punna tena nipareppeseki bawaya ri tolia, iya, kagegereki musika. Jadi, dihindari kerumunan itu sedapat mungkin dikurangi. Kalaupun terpaksa harus berkumpul, iya, ya itu mi tadi, jaga jarak, protokol kesehatan, rajingki bissai limaya. Iya. Karena ini corona meskipun le'ba'mi melandai, dia tidak hilang. Terus ada dan mengintai. Na bate-bate mantongki deh, Jine. Ya, anu, le'ba', tena make masker. Iya. Nainta maki, kemae-kemae. Ya, begitu. Le'ba'. Gangga na paria. Le'ba' nia'mi, tena mo naero' a'lampa. Tena. Dan nakana anjo tau cara'deka, karena anne kan virus kania, tena mo nalanynya'. Iya. Kamma tommi mae influenza. Influenza. Le'ba' nia'mi. Iya. Tinggal nitayangi sallang vaksinna. Iya. Jari sallang, ya, beberapa tahun kemudian punna nia'ki injo gejala-gejalaya, nakanamo taua, "Oh, covid ko." Iya. Kan kamma ngapa dengue ca'di ya? Dengue ca'di. Riolo injo dengue ca'di ya, iya, itu momok. Iya. Injo nikana influenza. 1816. Tahun yang lalu. Jadi ya, tahun 1816. Oh, 1816. Iya, berapa tahun yang lalu? 200 tahun yang lalu. Apa? Ruang tahun injo kajariang, dan itu begitu juga yang meninggal jutaan orang. Iya, jari sangkamma tau minne sallang beberapa tahun kemudian, punna nia' minjo gejala-gejala ya, oh, jari anu ko, COVID ko. Ya, sallang anjo tahun 2050. Iya. Tassere jari totoa maki anne. Iya. Caritami cucua, nipaua tommi cucua. Dato'nu antu riolo na corona na mate. Dato'nu, alhamdulillah natabe tapi salamaki. Iya. Jadi, nicaritami injo kejadian ri kamma-kammaya anne. Iya. Akan menjadi kenangan nanti yang indah. Iya. Jari, iaminjo parallu ni anu sambalu, ni apa seng? Jadi, jangan lengah. Ya, nijagai, nitutuki. Jangan inai lengah, tutu, iya. Upa. Upa. Inai pacapa, iya. Kangkang cilakaya. Ya. Jari, tenaja nasusa, nibissai limaya, ammakeki masker punna assuluki. Iya. Temaki mangeri to se're-se'rea rong. Jammaki suka cipi-kacipi. Iye, jaga jarak maki. Iya, alhamdulillah, mulai minjo terbentuk. Iya. Punna sibuntuluki taua, salamnya di dada. Di dada, iya. Atau singkuluka. Iya. Ya, mulai mi say hello. Ya, jadi mudah-mudahan lama-lama injo jari budaya anti corona rong. Iya. Jari pakkuta'nanna rong anne, iya, melalui SMS battu ri Kuningan Borong, Rasuli Hasan. Iya. Baruga Sipakainga, assalamualaikum. Iya. Ustaz, apa itu hukumnya masa iddah untuk wanita serta manfaat dan mudaratnya? Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Rasuli Hasan ri Borong, Lorong Kuningan. Iya. Borong. Injo nikana masa iddah, Deng Jinne, masa jeda. Iya. Masa menunggu. Masa menanti, masa iddah itu hukum atau nama bagi wanita yang meninggal suaminya, iya, atau yang cerai dengan suaminya. Jadi cerai, punna cerai berarti tama rua-ruami, punna mate nikana cerai mati, kalau pisah hidup nikana cerai hidup. Iya. Masa iddana bai-baine nitallaka atau sitallaka bura'nenna dalam keadaan hidup suaminya tiga kali haid. Iya. Pintallungi haid, tiga kali suci. Yang kedua, kalau meninggal suami, masa iddahnya 4 bulan 10 allo. Iya. Jadi kalau orang meninggal, masa iddah 4 bulan 10 hari. Kemudian kalau cerai hidup, ada dua masa iddahnya, Deng Jinne. Iya. Yang pertama, tiga kali haid. Iya. Yang kedua, kalau cerainya waktu hamil, maka masa iddahnya sesudah melahirkan. Sesudah melahirkan. Oh. Ya, sesudah melahirkan. Jari punna ammantang sibulangi nasisa'la, berarti 8 bulan masa iddahnya. Iya. Punna hamil siagang 7 bulangi nasisa'la, berarti sibulan masa iddahnya. Iya. Apa gunanya itu masa iddah kalau cerai hidup? Pertama, memastikan bahwa wanita ini tidak hamil. Iya. Wanita tidak hamil. Iamintu nanitayang pintallung haid. Iya. Karena punna sikalija haid, nitayangi ri boko, bulan ri boko, tena na haid. Nitayangi bulan ri boko tena, siapa tahu hamilki. Dan tidak boleh menikah kepada wanita yang lagi hamil. Iya. Tidak boleh, karena kalau hamilki, apa kan juga mara-mara lagi usaha bicara Mangkasara'na. Mangkasara' dua anging bolong. Anging bolong. Ya, bahasa Inggrisnya China ini, ya. Iya. Anu kusaring, iya. Anu injo, kasara' dudui. Jadi kalau hamilki injo bainea, tena kulle ninikkai. Iya. Karena kalau dia dinikahi dalam keadaan hamil, berarti nanti bergaulki suami istri sementara ada janin orang lain. Ya, jadi, iya, tena kulle sijaru-jaru. Iya. Makanya itu tidak boleh menikah. Jari nitaengi sa'genna pintallung haid. Iya. Punna le'baki sisa'la anne alloa, bulang ri boko haidki. Bulang ri boko haid. Ka tena kulle nikana ka punna haid berarti tidak hamil, oh, tidak ada orang haid bulan pertama. Bah. Ya, menurut pengalamanna injo tau bai-bainea, ka nakke kodong tau rungka deh injo. Iya, paham. Iku kana tena tonto nakulle sisa'la punna haid. Kalau haid. Tena punna hamil. Punna kan katte sanging hamil ki sa'bu to. Kalau haid tidak boleh dicerai. Oh. Ditunggu sampai berhenti haid, suci. Punna taenangi juga? Tidak ji. Oh, boleh, bisa ji. Iya. Tapi tidak boleh menikah sebelum melahirkan. Oh, iya. Ya, tapi kalau lagi haid ditunggu sampai, Oh, sampai berhenti. Berhenti. Kemudian, di yang berikutnya, kalau meninggal, meninggal, Al-Quran bilang 4 bulang 10 allo. Ya, termasuk tomminjo masa berkabung. Iya. 4 bulang 10 allo injo menurut ilmu psikologi, memang waktu itu kira-kira tena tommo na simpung dudu. Ya, 4 bulang 10 allo. Nah, selama masa iddah, tena kulle nipassuroi. Ya, jangankan menikah, nipassuroi lagi tena kulle, oh, dilamar. Kecuali dilamar dengan sindiran. Ya, misalnya, anggaplah Aidin, ini namanya Aidin, iya, Tulolo, Siti Aida. Iya. Moterangi bura'nenna. Moterangi nampa anne lapung baine jandaya anne, umurnya masih muda, iya, cantik. Nia' pa'mai'na lapung bura'ne, se're bura'ne eroki. Iya. Tapi kan tena pada kulle nipassuroi. Iya. Cuma gappa terlambaki suro niallumbai. Maka dia boleh melamar dengan sindiran. Iya. Ya, tena nakkulle nakana saya mau. Tapi bisa dengan sindiran, misalnya, niaki injo bai-bainea toa-toa ri tontonga. Iya. Na nakana, anjo ga'gana anjo rapponna taipaya, rencanaku anne punna ti'noki, eroka angkattiliki. Iya. Nah, itu namanya melamar sindiran. Tapi nia' tojeng pataipa napakkana kammaki. Oh. Naingassengi tenjo bainea na nakana, "Ngapa nakke mae nuanu?" Iya. Punna nakana, "Ngapa nakke nuganggu nakutea?" Kana itai kau, taipa mantonja ro kualle. Iya, iya, iya. Jadi, menyindir dengan, melamar dengan sindiran boleh, tapi melamar langsung tidak boleh. Oh, iya. Ya, lappasa'pi masa iddana. Jadi, 4 bulan 10 hari masa iddah meninggal, tiga kali haid cerai, kemudian kalau cerai hidup, dan sampai selesai melahirkan kalau dia lagi hamil. Punna bai-baine, punna bura'ne, tenaja masa iddah. Iya. 4 menit 10 detik. Iya. Moteranna bainenna. Iya, minjo kukana. Ka punna bai-baine moterang, bura'nenna kulle moterang langsung ri kuburuka, langsung namessuro. Iya. Punna tena pangngali'na. Batena momo injo ri kuburuka. Injo kan momo bai sampe. Sikalinna tena nasar. Ih, silalonna le'ba' momoang. 10 allo kapang. Jari nitegorki ri ibu-ibuka. Nakana, "Tenapa nakalotoro' kuburu'na ji baine na ki tettere kamma nikka?" Nakana, "Ente kamma nakalotoro' punna bosi-bosi terus." Iya. Ya, baik. Terima kasih untuk Nai Sumpaeng. Rasuli Hasan. Rasuli Hasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, eroka kuta'nang. Iya. Angngapa anjo punna le'baki tau sambayang, iya, salam kiri dan kanan, tena napake wabarakatuh, iya, Ibu Ida? Iya. Tidak pakai badai. Oh. Iya, jadi Ibu Ida, nakana Nabita sallallahu alaihi wasallam, "Sallu kama raaitumuni usalli." Iya. Assambayangko kamma bateku nucini' assambayang. Karena Nabita ianjo napannurukia, maka ia tong nituruki. Iya. Jari karena anne sambayanga termasuk ibadah khusus. Anjo nikana ibadah khusus, ibadah yang tata cara panggaukanna napangngajarrangi Nabita. Iya. Jari tena kulle katte pare-pare. Nabita punna le'baki sambayang na'bicara mange ri taua appidato, nakana, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iya tommi injo nituruki. Punna barisallangi nakana, "Assalamualaikum warahmatullah." Iya injo na iya tong nituruki. Mingka punna nia' angkana, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," assai. Assai, cuma yang afdol karena iya anne napangngajarang Nabita hanya sampai warahmatullah. Iya. Kecuali punna salat jenazah. Ada yang mengatakan kalau salat jenazah boleh dan bagus dikasih lengkap. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ke kanan. Tapi tetap tidak salah dan tidak apa-apa kalau seperti salat biasa. Iya. Iamintu, "Assalamualaikum warahmatullah." Begitu, jadi tidak ada lagi alasan yang lain karena injo napannurukiang Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Iya, jari terima kasih di Bu Ida. Nyungke kita telepon, Ustaz. Iya. Assalamualaikum, Baruga Sipakainga. Waalaikumsalam, Baruga Sipakainga. Iya, battu kemae anne? Battu Talasalapang, Pak Ustaz. Iya. Nai arenga, Bu? Haji Anna. Haji Anna. Siapa mae pokok tala injo? Sangat tuju mami kapang di? Tenamo. Oh, tenamo. Tak banget. Tenamo, iya. Iya. Nilamungi pompa bensin. Iya. Iya. Anu, tabe, Pak Ustaz. Iya. Ini kekutangan. Iya. Injo riolo memang makkutanang, injo bura'nengku kodong punna sambayang biasa mea-mea terus. Oh, iya. Apa kulle nijama' anjo sambayang? Oh, iya. Oh, iya. Asar, magrib, isya. Oh, iya. Tangi sambayang na talitaka tena, datang kasih rong kalian, iya. Iya. Sampai bajunna. Nakana kutana saya, Pak Ustaz, bisa dijama'. Dijama', iya. Lohor, asar, magrib, isya. Iya. Iya. Makasih, Bu Anna. Iya. Sama-sama. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Ibu Anna, jadi kita doakan suaminya cepat sembuh. Amin. Dan pulih kembali kamma biasa. Iya. Jari, nia' nikana sambayang jama'. Injo jama' bicara Mangkasara'na berkumpul atau dikumpul atau digabung. Iamintu punna ya kumpul itu sambayang nikana berjamaah. Jama' sholat battuanna nipa'gabungi rua wattu nipakase're. Mingka massing nigaukangi tetap kisisa'la'. Iya. Tena nase're barisallang. Akkullea nigabung appa' sambayang. Iami antu lohoroka siagang asara', mangngaribia siagang isa. Iya. Subua kale-kale. Punna qasar nipakabodoi. Lohoroka appa' jari rua, asara' siagang isa kamma tong. Iya. Nia' tompo nikana jama' qasar. Nigabungi, nipakabodo tongi. Iya. Punna qasar sara'na musafir. Ya, iyapa nakkulle nipakabodo lohoroka appa' a'jari rua. Begitu juga asaraka siagang isaya punna niakki ilalang pa'lalangang, iya, atau perjalanan yang kira-kira 100 atau 90 kilometer perjalanan, punna nirekeng meterki atau sialloki assipattang a'jappa bangkeng. Iya. Punna jama', tena namangkeng perjalanan orang. Manna ri ballakki. Iya. Misalna, ibu-ibu appasusui ana'-ana'. Nampa tena nanjagai. Punna sike'de'-sike'de' assambayangi, nipadongko'na ngarru'na. Iya. Maka narapiki lohoro' te sikali ammakkang punna nipanaungi. Jari tena nassambayang lohoro'. Sikalinna tette 4 tinroi. Iya. Nampapi sambayang lohoro' siagang asara'. Atau sebaliknya, lohoroki nattinro, assambayang lohoro' nalle memammi asaraka. Nah, itu bagi ibu yang repot punna nia' ana' lolonna. Iya. Tapi punna tena jaki repot, ya setiap waktu. Apalagi punna nia' mantong salibanra berupa garring. Iya. Jari punna tau garring, nasawa lagi, misalnya kammanne sumpaeng sike'de'-sike'de' nia' najjisi assulu'. Repotki punna ia natunggala' wattu sambayangi, maka boleh menjama'. Boleh menjama'. Jama'nya ruang rupai denjinne. Iya. Jama' takdim siagang jama' takhir. Takhir. Punna jama' takdim, nipakkumpuluki ri wattu rioloa. Iya. Lohoro' asara' nigaukang ri wattu lohoro', mangngaribi isa nigaukang ri wattu mangngaribiа. Iya. Punna jama' takhir, nipakkumpuluki rua ri wattu kala'busanga. Iya. Bedana punna jama' takhir na jama' takdim, punna jama' takdim harus berturut-turut. Lohoro' asara', lohoro' rong. Iya. Tena kulle asara', lohoro' rodong, le'ba'pi lohoro' nampa menteng seng taua untu' kama' nampa nigaukang sambayang asaraka. Nasaba' lohoroka pata balla', asaraka minawangi, Iya. nampa lohoroka mantong narapi'mi wattunna. Begitu juga maghrib isa, punna jama' takdim harus maghrib dulu nampa isa. Tapi punna jama' takhir, ruang rupai. Iya. Akkullei mangngaribi rong nampa isa, lohoro' rong nampa asara' sesuai dengan urutan waktunya. Iya. Akkulle tongi asara' rodong nampa lohoro', atau isa rong nampa mangngaribi sesuai yang punya waktu. Iya. Ya, karena isa pata waktu tuan rumah, maka isa rong itu boleh. Yang ketiga, denjinne, punna nijamaki sambayanga, nampa perjalananki sengkaki ri masigika, jama' takhir. Battuki mae ri masigika, assambayang isami taua. Iya. Ya, waktu ri kamponga. Dan kita ini belum maghrib, tapi uttamami waktu isaya, maka kita tidak boleh sholat maghrib. Harus sambayang isa rong. Iya. Karena minawangi ri waktu isaya nampa barajama. Sebaliknya, punna sengka sambayang mangngaribi, lakujamaki inne siagang isa atau kukasarki. Battu njoeng, le'ba'mi tau sambayang mangngaribi, tapi tenapa na isa. Iya. Kebetulan anne tu sambayanga kurapikang, najama tongi mangngaribi siagang isa. Jari le'ba'na barisallang ammentenna untu' sambayang isa. Tapi waktu maghrib, jama takdim, maka saya datang tidak boleh sholat isya. Saya ikut berjamaah, tapi sambayang mangngaribi nakke. Oh, iya. Ya, jari kan ruang rakaatji sambayang isana anne karena kasarki. Iya. Minawanga asli bokona, tapi imanga sambayang isa, nakke sambayang mangngaribi. Le'baki rakaat pertama mentengi, minawanga. Rakaat kedua, attahiyya la'bu imanga. Karena ruang rakaatji, iya, nakke tahiyya bodoa. Le'baki injo barisallang imanga, nampapa nakke menteng antambai satu rakaat maghrib. Sudah itu nampapa sengkama baru sholat isya bersama rombongan yang saya temani terlambat. Iya. Ngapa na tena kulle sambayang isya? Karena tenapa nantama wattunna. Sementara yang boleh mendahulukan sholat isya dari maghrib hanya jamak takhir. Ya, punna antama wattua. Begitu Ibu Anna, jadi boleh kita jamak. Iya. Kalau saranku, lohoro asara kigaukangi ri wattu lohoroka. Iya. Mangngaribi isa kigaukangi ri wattu mangngaribi. Mangngaribi, iya. Sehingga la'bui wattua. Iya. Iya. Baik. Silakan ri 9306444. Iya. Baru kasih pakainga'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kebari di lumba. Kira-kira tau le'ba' sih sandala'na. Jari ini lumba. Iya, biasanya iya, iya, pakaramula. Katena tau kibake tu sumpah tadi karena nisungke langsung. Tenang kaki deh. Oh, katena kulangngere' kita kuasangi pun kana nia' maki attayang. Tena tongki kana-kana. Ya. Ngapa gitu mae Deng Lumu? Sehat-sehat jaki? Alhamdulillah lagi sehat. Iya. Apa ya, Pak? Alhamdulillah. Tema lewa iya. Lewa ji. Alhamdulillah, saya manjama-jama. Lewa ji. Yang penting kulle ji anjama. Iya. Masuk kulle ji anjama, jama-jama. Ih, jama-jamanna jama iya. Tuh. Apakah jama-jamanna di malewa? Manjama punna bangngi. Oh, injo. Tinro. Oh, punna allo tinro-tinroi. Biasanya jama bangngi. Ah, nanginjama bangngia? Jama. Nanginjama bangngia? Iya. Kuu'rangi na tena nai'. Iya, keren, ya. Iya, jari apa antu? Anne pakkuta'nangku. Iya. Iya, tau atau ikatte? Nakke ji. Oh, ikatte ji. Se're raba, se're raba kami. Iya, tasse're, se're. Oh, se're raba. Oh, iya, iya. Ka kodi pa'maikku punna kuttama lalanna rabaya deh. Anu ki, golla-golla mae apa? Iya, punna tena. Punna kodi pa'maitta. Accamba mae poca, iya, sayang anu, golla. Baji' nantu. Iya, mari tu kodi pa'maitta. Kodi pa'maikku, Pak Ustaz, denjinne punna tena. Oh. Iya. Iya, pakkuta'nangku. Iya. Apa sebabnya Iya. kalau Islam masuk Kristen, apa yang disebut itu murtad? Iya. Ah, iya. Begitu juga sebaliknya. Iya. Kenapa disebut? Oh, iya. Iya. Oke. Iya. Oke. Terima kasih, Daeng Jinne. Iya. Pak Ustaz. Iya. Tamanggu. Iya, iya. Makasih dulu. Pala' kana, Mak. Iya. Kenapa ki pala'? Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Jadi, injo murtad bahasa Arab. Ya, artinya, istilahnya assuluki battu ri agama Islam yang dia sudah yakini. Yakini. Iya. Murtad namanya. Jadi, "May yartadda minkum an dini," siapa yang keluar atau murtad dari agamanya. Jari orang Islam nampa pindah agama namanya murtad. Murtad. Sebaliknya, punna non-Islam antama ri Islamnga, nigallaraki nikana muallaf. Ya, injo muallaf sitojenna bicara Indonesianya orang yang dilembutkan hatinya. Jadi, atau orang yang dibujuk hatinya. Ya, itu karena kita meyakini, tapi ini untuk kita, jangan dipakai keluar. Kita orang Islam meyakini, "Inna dina indallahil Islam." Indallahil Islam. Jadi, sitojeng-tojenna agama yang paling mulia ri sesena Allah Ta'ala adalah agama Islam. Tapi ini untuk kita. Iya. Teaki bai pauang tau angkana tena kau harapang agamanu, tidak boleh. Karena ini untuk kita, "Inna dina indallahil Islam, indallahil Islam." Sesungguhnya agama yang paling mulia di sisi Allah adalah indallahil Islam, agama Islam. Iya. Jadi, muallaf itu kalau orang baru masuk Islam, iya, selama dia masih perlu dibujuk atau dijaga hatinya, namanya muallaf. Iya. Tapi punna tenamo naparallu nibujuk hatinya, bukanmi lagi muallaf. Karena tong tau appulo taummi antama Islam. Sanging nikananya, "Saya muallaf, muallaf." Bukan muallaf. Dulu dia muallaf. Sekarang malah jadi penceramahmi. Oh. Terasa'mi atinna, maka tidak perlu lagi dijaga. Cukup dia, malah dia justru yang menjaga kita. Ya, begitu. Jadi, memang ini lu'mu istilah baku. Iya. Murtad. Nah, orang yang murtad itu, ya, tempatnya juga kita yakini menurut agama kita, tempatnya masuk ke neraka dan kekal di dalamnya. Boleh. Ya, makanya hati-hati pergaulan anne, ya, parallu injo nikatutui anak-anaka apa, ana' tau lolonta, punna le'ba' nia'mo nagang assingai, kuta'nang baji'-baji'ki injo sarroa anggandengi. Misalnya, nia'mo anggandengi anatta mae ri balla', nicini'-ciniki tanja'na, tena le'ba' kucini' anne minawang tong assambayang ri masika, kuta'nangi arenna, inai arenta, Mansur atau Markus. Ya, harus Ismail atau Ismail atau Samuel. Ya, Yusuf atau Yosef. Yosef. Jadi parallu Khaidir atau Charles. Jadi supaya tenapa na terlanjur, ka punna terlanjurmo cintanya sudah melekat, tai gigi rasa coklat, susahmi. Iya. Lalu dia menggadaikan akidahnya. Iya. Jadi harus kita jaga. Iya. Dan menurut fikih Islam, tidak boleh menikahkan anak perempuan muslim dengan laki-laki non-muslim. Non-muslim. Tidak boleh. Kalau sebaliknya boleh, laki-laki muslim, perempuannya non-muslim boleh, dengan harapan suaminya nanti, karena dia pemimpin, yang membimbing istrinya masuk Islam. Iya. Tapi sebaliknya tidak boleh, karena bukan egois. Karena laki-laki pemimpin, amminawang bawangi ri bura'nenna. Iya. Ya, begitu Deng Lu'mu. Ya, iya, antara mu'allaf dengan murtad. Murtad. Iya. 973064. Iya, assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Baru agama masih pakai. Iya. Iya, battu kemae? Battu ri Bottonoppa, Iwan di sini. Oh, Iwan. Iya. Iya. Apa itu, Mas? Iya, pertanyaan. Iya. Masalah, iya, tau injo ri balla' Deng Ima. Saya nakke koci, tapi nakke rong dikae, tapi minjo bang. Oh, iya. Lakutana, Oh, teka teng koci? Teai. Oh. Tapi nakke rong pasiriki kodong. Oh. Iya. Oh, la'jari pasang toko siriki. Ero' jakkama kupamaseang, kamma naiki joi. Oh. Iya. Tapi aja di sisi lain, injo mana sih nakana, iya mau kita bilang, lumayan. Tapi pamaseang. Iya. Iya. Tapi aja anakku nadukung, ah. Yang anu bukan pamaseang injo, Pak. Iya. Tapi aja dia mana, nakana, iya mau, mau kana, kita suruh baju-baju, ya. Tapi sekarang langkai dulu, Pak, mayat. Iya, Pak. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Iya. Katte nanti nalomo-lomo, Pak Iwa, pikkiri baju-baju. Jari, pannongko siri' dalam arti yang positif itu bagus. Ya, pannongko siri' daripada dia tahu, kita yang netto kainrangang. Katte bayarrang. Khusus untuk pernikahan, sekali lagi tidak boleh menikahi perempuan yang lagi hamil. Oh. Ya, tidak boleh. Ditunggu dulu lahirnya. Kalaupun dinikahkan sementara hamil, nikahnya itu formalitas. Formalitas. Dan sesudah menikah tidak boleh digauli. Iya. Ya, jangankan oleh orang lain, ya, tea ngonci, patanna tong lagi konci, tetap tidak boleh. Itu hanya untuk menutup aib saja bahwa dia sudah berkeluarga. Iya. Sesudah le'ba' pinjo lassu lapungana, nampapi nikka motere'. Ya, jari makanya zina itu tidak main-main. Iya. Tidak main-main. Jadi jangan seenaknya, "Saya mau bertanggung jawab." Bertanggung jawab apa? Sesudah menghamili, ya tanggung jawabnya adalah sesudah melahirkan, nikah. Nikah. Ya, jari anne anaka yang Tenang. Nikimbolonga ipantarang nikka, arenna nikana bin Abdullah atau binti Abdullah. Basse binti Abdullah, I Basse ana'na atanna Allata'ala. Jari antekamma aktena, Ustaz? Tetapji punna akte kan linoji. Iya. Tetapji, deng anu arenna. Mallakanya buareng gappa kami tersinggung. Iya, iya. Deng anu, mamae. Gunung atau lagecong. Tapi di sisi agama itu bukan nisbat nama joreng, tapi bin Abdullah atau binti Abdullah. Jari hamilki. Ianu siapa panggaukang. Iya. Kemudian dia menikah, nikahnya itu hanya untuk menutup aib. Supaya tena nikana melahirkan di luar nikah. Iya. Padahal naisseng ngaseng taua karena bulan 5 na nikah, bulan 7 na lassu. Iya. Ngapa nakkulle 2 bulang? Akhirnya juga ketahuan. Nah, sesudah anak ini lahir, nampapi nikah tojeng-tojeng. Dia nikah lagi. Tapi punna tena jana hainang, Ustaz? Tidak apa-apa ji. Bisa ji menikah? Iya, iya, oh, bisa. Bisa. Itu pendapat pertama tadi. Iya, siapa tahu panra'na ji koncina, ya, atau le'baki nikonci, ya, toh? Maka itu namanya perzinahan. Iya. Ya, zinanya dosa. Hainang? Tena ja. Iya. Tena ja berarti boleh. Boleh, oh. Tapi ada juga pendapat yang kedua dan jenis, selama hamilnya masih di bawah 4 bulan, itu masih bisa nikah. Ya, karena tenapa nyawana. Iya. Tapi kalau di atas mi 4 bulan, jarimi taung ni sempurna nia'mo nyawa, maka anak itu bukan anak bapaknya. Tapi anaknya hamba Allah. Iya. Punna baine na nikah Ka sallang ri boko injo bainea, teai manggena, teai manggena walli. Oh. Bahkan sadisnya Deng Jinne, bapak itu tidak ada hubungan dengan anak ini. Meskipun darah dagingnya, Iya. tidak ada hubungan, jari akkulle nikah siagang manggena. Oh, kulle. Kulle punna buagang, Iya. muko membara', kabuyu-buyu inni ana' tau lolona, nampa sikeroki, dari segi hukum boleh, karena memang tai ana'na. Oh. Tai ana'na. Jadi, makanya ngeri itu zina. Karena hasil zina, malah, coba hubungan, kalau akal kan masa anak kandungnya, Iya. tapi agama bilang bukan anak kandungnya. Karena tidak melalui proses pernikahan. Iya. Jari tutuki, janganki mudah, hati-hati pergaulan. Iya. Karena anak yang lahir dari perzinahan, anak itu suci, tetapi prosesnya kotor, prosesnya zina, Iya. dan ada hukum-hukum yang berkaitan dengan anak itu sesudah dewasa. A'nikkai sallang, teai manggena jari awalli. Iya. Dia harus hakim atau pemerintah, harus Presiden Jokowi wallina. Iya. Presiden Jokowi, karena dia ini walinya negeri, memberi tugas kepada Menteri Agama. Iya. Menteri Agama karena positif COVID ki, Iya. memberi tugas kepada Kanwil. Iya. Kanwil sibuki kepada Kandepak. Iya. Kandepak sibuk kepada KUA. Iya. Jadi KUA yang jadi walinya atau penyuluh yang diberi amanah untuk a'jari wali atau awal walinya. Iya. Ya, begitu. Baik. Jadi, nasi sumpaeng. Pak Iwan ri. Pak Iwan, ya. Kemudian, tea maki eroki annulung. Tea maki jari pahlawang, iya. Punna eroki annulung, iamonjo ri ballaka pakarannu-rannu. Iya. Balliangi oto, Iya. atau balliangi bulaeng. Iya, iamonjo. Tea maki parisi nyawana. Ya, kecuali punna tenaki sincocok ri balla. Punna sincocok jaki, nakana pappasanna gurungku nakke Deng Jinne. Iya. Punna baji'ja nucini' gambaranna anjo televisinu, Iya. tea mako puta-putariang tenea. Iya. Tea maki ammalli bawangki televisi maraeng na tena kiassengi setelanna. Kan punna televisi beru na tena niassengi setelanna, katteji napusingi, jai ero'-ero'na. Iya. Nipareppesi piseng remote ka nampa sa'rai. Naballassiki, jari tea maki pa'gannakki rua televisi kipasiampikang, nasaba' sangkamma ngasenji antu siaranna. Iya. Iya. Begitu. Iya. Deng siapa, Pak Iwan? Pak Iwan. Ri Bottonompo. Iya. Motereki seng dari Sambalu, Kak. Iya. 9730644. Iya. Iya. Halo, assalamualaikum. Baruga Sipakainga. Waalaikumsalam. Iya. Battu kemae, iya? Iya, dari Ibu Mis di depan kampus IAIN Bongaya. Oh, iya. Mis, iya. Ibu Mis. Tanyakan, Pak Jalan Ustaz. Oh, dan di? Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ibu Tis. Yang saya mau tanyakan, Iya. Pak Ustaz, Iya. Deng Jinne. Iya. Ada berapa Iya. nabi yang masih hidup? Oh, iya. Dan apa tugasnya masing-masing di akhir? Iya. Dan saya mau tanyakan lagi, gimana keberadaannya Pak Ustaz ini? Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ibu Tis, kita bisa ke bahasa Makassar ini kalau ku menjawab ke bahasa Makassar? Iya, iya, iya. Oh, iya. Oh, mengerti jaki? Bicara Makassar, Oh, iya. jawab. Iya, hanya kelentok anu. Oh, iya. Paham, karena saya orang Selayar. Oh, iya, iya, iya. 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 Iya, terima kasih, saya mengerti. Oh, iya, makasih. Makasih. Iya. Iya, Kak, Assalamualaikum. Iya, kamma tong nakke. Nah, Iya, Makassar, leppo-leppo tong. Saya Jawa, Iya, lagi. Tamanggong. Iya. Tamanggong itu. Jadi, maka lagi anu. Kasih tong injo, tena ku pasi salai, kerea kaca, kerea kaca. Kurang injo ada teman saya, Ustadz Dimas Mariono. Iya, Dimas. Ada gajah, nakana gajah menabrak kaca. Iya. Kadang-kadang saya gajah menabrak kaca. Iya. Padahal ngapa kulle gajah, silappasiang gajah, ternyata kaca. Jadi Ibu Miss. Miss. Iya. Ya. Jumlah nabi, iya, seluruhnya punna menurut hadisina Nabita, 124.000. Jumallana anjo pakkaramula ri Nabi Adam, iya, sa'genna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Na ia jari nabi 124.000, iya, a'jari rasul itu 305.000. Iya. Ya. Kemudian niukiri karenna ri Kuranga 25 orang. Nabi. Iya tommi anne 25 anne parallu niasseng. Manna mamo tena niapeleki arenna. Iya. Ya, beberapa keterangan bahwa nabi yang masih hidup, ya, ini juga biasa kontroversi. Iya. Kalau di kajian-kajian tasawuf, itu biasa disampaikan. Ada dua di dunia dan ada dua di langit. Iya. Ya, yang di dunia itu Nabi Khidir dan, iya, Nabi Ilyas. Yang di langit Nabi Isa. Iya. Ya. Dan Nabi Idris. Iya. Kan anjo Nabi Isa diangkatki naik, tena namate. Yang disalib itu adalah pengikutnya yang kemudian berkhianat. Iya. Kan anjo Nabi Isa anjo denjinne niondangi ri umma'na. Iya. Kemudian paccakkoanna anjo tena nibuntuluki, namanya juga paccakkoang. Iya. Tapi akhirna kaissengangi nasaba' nia' pengikutnya anjo Nabi Isa berkhianat. Iaminjo ngerangi injo tau ngondanga, nakana, "Kubuntuluki anjoreng." Narapiki anjoreng, nipinrami tappana ri Karaeng Allata'ala anne lapung pengkhianat, nipattappa le'baki siagang tanja'na Nabi Isa. Iya, iya. Jari battu manjoeng iami nianu, iya, nisalib. Sanging nakana, "Teai nakke Nabi Isa, inakke anne jojokang kuagang." Nakana patungngondang, "Ah, teamako balle-ballei. Ikaumi anne Nabi Isa," karena memang tanja'na. Iya. Jadi dirubahlah kemudian Nabi Isa diangkat ke langit. Kamma tong Nabi Idris. Iya. Nabi Idris nierangi mae jappa-jappa ri suruga karena baji'na panggaukanna, akhirna tenamo naero' ammotere'. Napalaki ri Karaeng Allata'ala kana pamantanga anrini, nampa, iya, kabusu' pappalaka ri suruga nitarima ngasengi. Oh, iya, itu, iya. Punna ri linoanne, akkaliling kita, ya, kita yakini Khidir dan Ilyas. Iya. Yaitu dalam sekali setahun nasibuntuluki ri se'rea tampa' ri Butta Makkah. Iya. Nampa nabacamo injo doa Khidir. Iya. Ya, begitu. Tugasna injo nabi-nabi dan rasul, Ibu Mis, menyampaikan dakwah agama. Iya. Jadi, sisambung-sambungi. Iamintu nabia, mate se're, moterangi niasseng sambenna, moterangi niasseng sambenna. Hanya beberapa periode yang dua nabi sekaligus, Iya. Rata-rata tidak, bergantiangi. Kecuali zamanna Nabi Musa, itu dua sekaligus, yaitu Nabi Musa siagang sari'battanna nikana Nabi Harun. Iya. Ya, jari iaminjo gambarang pammatei banna'na injo nikanaya Bani Israil dan Fir'aun, karena rua nabi sekaligus diutus untuk mengatasi. Iya. Tapi kalau yang lain itu satu nabi meninggal, wafat, baru ada lagi nabi berikutnya. Iya. Bahkan antara Nabi Isa alaihissalam siagang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada jeda sekitar 500 tahun. Iya. Iamintu na Nabita lahir 571 Masehi. Iya. Sementara Nabi Isa kan lahirnya 1 Masehi dan umurnya 35 tahun. Iya. Ya, begitu. Ibu Miss. Iya, Nah, itu Den Romo. Den Romo. Den Romo atau Den Romo? Punna Mangkasara berarti Den Romo. Den Romo. Iya. Punna Den Romo, Jawa, Romo Wijaya. Den Romo. Romo. Ri Dentata. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa hukumnya, iya, punna nia' tau gau' salana, iya, lancar, iya, tapi rajingi sambayang, bajiki bersedekah, iya, Rajin tong puasa. Rajin tongi puasa mae apa nakana Mangkasaraka nagaukang ngasengi. Iya. Jadi melakukan perbuatan salah maksiat mae apa pokokna. Iya, kuu'rangi anne nia' purinaya anjo. Oh, purinanta? Iya, purinangku tong, kaya tommo anjo makucarita, ka purinangkuji. Nakana, "Nakke anne na alhamdulillah kugaukang ngaseng." Iya. Mani sukkuru' maki antu tata. Nakana, "Sambayang ma', appuasa ma', a'botoro' ma'." Nagaukang ngasengi. Ya, bagaimana hukumnya dalam Al-Quran? Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wala talbisul haqqa bil batil." Teako pasilabung-labungi antara kontu tojenga siagang bonga-bongaya, hallalaka haranga, annabaya nagau' salaya. Iya. Jari tena kulle nipasilabung-labung, nigaukang ngaseng, tidak boleh. Botoroki, nampa rajin tong assare-sare. Iya. Ya, tentu boleh jadi wassele' botoro'na napassidakkang, tena nitarimai. Ka tena kulle siama antu sileo' je'neka na minynyaka. Iya. Ya, rajingi assambayang. Tapi rajin tongi pajappa je'ne', apa je'ne' doe'. Paje'ne' doe'. Itu jadi janganki. Salah satu fungsi sambayang anjo matu-matunna adalah anjo sambayanga menghindarkan kita dari keji dan mungkar. Innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Battuanna, karena injo sambayanga napakabellaki battu ri gau' salaya, keji, dosa dan mungkar, dosa zina, Iya. Fahsya wal mungkar, punna nia' tu sambayang, na tenapa nammari gau' sala, berarti nia' tena nannaba ri sambayanna. Iya, pasti nia' pasunna anne, nia' masalah, sehingga parallui nibajiki motere' sambayanga. Apakah carana, apakah lanynyinna, apakah pikkiranna. Jari nibajiki sollanna sambayanga ngerangi matu-matu ri tallasa' allo-allota. Iya. Jari kipauang injo aganta Deng Romo. Karena kodi intu punna nipasilabung-labung. Iya. Dan ini mewakili banyak orang ini, Deng Jenne. Iya. Jai taue punna wattu passambayangang pore mingka a'botoroki, angnginungi. Ya, nia' tong poeng tau lucui. Tena nassambayang, mingka rajingi puasa. Iya. Punna bulang Rumallang tena nakkalla, ingka tena tong nassambayang. Nah, tidak diterima ibadah puasanya orang yang tidak sholat. Oh, male. Iya. Jadi berarti perbuatan sia-sia gitu, Pak? Iya, karena napasilabung-labungi dan Allah melarang, "Wala talbisul haqqa bil batil," jangan campur aduk antara hak dengan batil. Jadi, iya. Jangan ki apa, sitappaki taua. Iya. Iya, assalamualaikum, Baruga Sipakaenga. Baruga Sipakaenga, iya. Iya. Iya, Ustaz. Iya. Battu kemae anne, iya? Abdullah Desiwang, iya. Oh, Abdullah Desiwang. Nampa-nampa seng Desiwang. Orangko, orangko. Nampa tontong, Bos. Ah, iya. Anne sumpah dengan masalah, iya. Tau hamil ke nikah, berarti berbenturan siagang ada kan punna kamma injo. Iya, makanya, iya. Jadi, iya, iya, Ki. Pesan, iya, iya, iya. Jari. Iya. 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 Jadi, kedua, iya. Kedua, ada salah satu media saya dengar, iya, sudah akan maghrib, iya, dia katakan, "Berikanlah salat saya kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Bagaimana pengertiannya itu, Ustaz, itu? Cakap apa, berikanlah? Berikanlah salat saya. Kami kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Iya. Apakah ada pengertian yang bisa diuraikan di situ? Iya. Iya, baik. Iya, terima kasih, Ustaz. Iya, terima kasih, Desewa. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Iya, ya, hukum adat, ya kan, sesuai dengan hukum agama bahwa, iya, nikah itu untuk menutup aib. Agama juga menganjurkan, karena bisa dibayangkan, Deng Jinne, punna lassuki na tena bura'nenna, iya, tena statusnya, iya, sehingga dinikahkan, tetapi Harus disadari bahwa kalau nikahnya itu sudah, anaknya sudah punya nyawa, berkata ulama bahwa nikah itu harus diulangi lagi. Diulangi. Dan tidak boleh digauli selama sudah menikah sampai sudah melahirkan. Iya. Nah, karena sessata tu, tena nisessa, iya sessa kalenna. Ngapa? Karena kemae kau salah. Iya. Punna antu kau sudah maki menikah, bebas maki apa, apa bedanya orang zina dengan tidak? Dan memang harus, kalau dianggap itu tersiksa, begitulah hukumannya baru di dunia ini. Iya. Begitulah hukumannya punna tena naki na'na, tena naki sa'bara'. Jadi sa'baraki antayang, le'bappi napattutu salangganta tu toaya dalam bentuk akad nikah, barulah kita pacaran. Iya. Jangki sebelumnya. Karena resikonya memang berat, kita harus menderita sampai melahirkan, kemudian menikah kembali. Cuma menikahnya jangan maki ngalli museng elektron. Ka pusing tau itu tulang nyoria na, iya, apa na? Jadi jangan maki, nikah saja disaksikan, dinikahkan oleh walinya, dan ini nikah yang resmi deh, Jinne. Iya, dia maki umumkangi, kan agama itu menjaga juga harga diri, martabat. Jadi begitu. Iya. Intinya sebenarnya kenapa itu ada hukuman untuk kalau ada dosa, supaya orang jera. Efek jera. Ya, tenamo napanggaukang. Iya. Jari pappilajaranga namanya anak-anaka itu rungkaya tuloloa, ka massing kaleaji nipasang deh, iya, ka tantu massing nia' ana', massing nia' bija, massing nia' pammanakang, jaga pergaulan. Iya. Jaga, jangangki bunting baru kawin. Iya. Ya. Bagaimana statusnya itu anak yang di luar nikah? Seperti tadi dijelaskan, iya, Adi. Binti Abdullah atau bin Abdullah. Bukan Abdullah Desewa, Bu. Iya, iya. Berarti naissengi lapungana anunna punna mengerti. Tapi tena na niukiriki. Oh. Ri aktea. Pada saat, iya. Di buku nikah juga tidak. Oh. Buku nikah itu tetap ji mange ri tutoana. Cuma tutoana harus tahu bahwa nipogeri mangateai katte ana', teai katte patana. Ana' tidak perlu tahu. Oh, tidak, iya, perlu dikasih tahu bilang, "Bukan kutoko anakku, naka duluangko," tidak perlu. Kemudian tetap proses penyerahan perwalian, oh, iya, untuk formalitas. Tapi waktu dinikahkan, imam langsung, "Saya nikahkan engkau dengan perempuan bernama ini dengan mas kawin." Ndak usah, oh, binnya kan tetap jadi sa'bu. Oh. Bin akte kelahiran. Oh, bukan, iya, bin Abdullah, na itu kalian aja. Mai bawangi naboya Pak Abdullah nanjo ri Faisal. Bahaya. Tantu nakana Desiwangi ngapa na nakke? Iya, iya, begitu. Baik. Doa sesudah azan. Ya. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah, ketika sholat ini dan sholat ketika didirikan, ati Muhammadanil wasilata, ya, kita berikan Nabi sebagai wasilah. Jadi yang dimaksud di situ salat diberikan bukan sambayanta, tapi harapanta. Iya. Nabi kepada kita sebagai wasilah. Wasilah injo jambatan, iya, perantara. Wal fadilah, dan keutamaan, iya, dan seterusnya. Begitu. Jadi bukan sambayanta nipassareang. Cuma memang terjemahannya ini perlu diperbaiki, ya, jadi supaya tidak salah paham orang. Insinyur Haji Awati, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baruga sipakainga' Deng Jinne, Pak Ustadz. Iya. Punna urusan dengan pegadaian, bagaimana hukumnya itu, Ustaz? Iya. Tafadhol. Iya, katanya tidak boleh gadai emas ya, Ustaz. Iya. Jari gadai itu dalam Islam dibolehkan kita, iya, menggadai. Yang tidak boleh itu kalau ada bunga berbunga, ya, kemudian bunganya itu memang bunga cari bunga atau uang cari uang. Jadi emas dengan emas tidak boleh. Iya. Uang dengan uang yang sejenis, iya, tidak boleh. Tapi kalau emas dengan uang boleh, uang dengan emas boleh, beras dengan uang boleh. Jadi yang sejenis itu dilarang. Misalnya, nginranga berasatta silitere, nampa poterangi berasa silitere sitangnga, itu tidak boleh. Tapi punna doe', berarti tidak sejenis. Ya, jadi menggadai, diboleki bulaeng anjoreng. Kita nanti tebusnya dengan uang. Iya. Ya, tapi punna sejenis itu yang tidak boleh. Iya. Kalau mau aman, kan nia'mo kamma-kamma pegadaian syariah. Iya. Ya, di situ maki karena ya, itu juga kebutuhan. Punna iamintu matu-matunna bulaenga. Iya. Ya, dibanding dengan yang lain. Iya. Jadi, tidak mempengaruhi ini sambalu, tapi daripada menabungki uang di bank, lebih bagus simpan emas. Iya. Karena tapi emas katanya itu tidak bisa beli apa, beli gadai. Maksudnya, malliki bulaeng. Bulaeng, iya. Tapi tenapa nitarimai. Iya, itu kan tenapa nalappas. Iya. Dan jadi, benar pula, Ustaz. Nanti saya cari tahu, iya, sumber, tapi yang jelas kita membeli selama belum lunas berarti bukan kita punya. Ya, kita belum, nanti kita bayar cicil. Sebenarnya kan proses ji. Iya. Istilah sebenarnya kita menabung. Anmolikki doe', ganna'pi sipammalli seharga injo bulaenga, nampapi proses transaksi jual beli. Iya. Cuma punna kutai paganna'na doekku, kira-kira tena kulle, karena jai pabalu koke-koke ammalo, jai kebutuhan. Iaminjo nakuboli' tassike'de'-ke'de' doekku anjoreng. Iya. Ya, nanti pada waktunya saya dapat emas. Yang tidak boleh adalah kalau emasnya ini adalah emas hayalan deh, jinne. Oh, iya. Itu tidak boleh. Mallia bulaeng. Bulaenta 3mi gram. Iya. Tapi sebenarnya tena bulaenna. Iya. Itu dilarang. Oh. Jadi harus saya kalau ke pegadaian, saya mau emas 10 gram. Iya. Di, misalnya taruhlah 1 juta 1 gram. Eroka 10 gram, saya cicil 10 bulan. Sibulan 1 juta. Tapi waktu transaksi pertama, nia' memang minjo bulaenga. Dicini' memangmi. Iya. Jadi tidak boleh hanya membeli, oh, iya, karung, iya, dalam kucing. Kucing dalam karung, Ustaz. Iya. Jadi kan nakke macam battu ri kanang. Jadi tidak boleh nikana 10 gram, nampa sebenarnya tidak, itu yang dilarang. Iya. Iya. Baik. Oh, iya. Baik, terima kasih Abdullah Desewang. Asal magrib, iya, nalangngere'. Mengerti ini. Iya. Ba'le, ba'le. Iya. Ba'le, anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Baruga Sipakainga'. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Deng jinne, Pak Ustaz. Iya. Ero' kuta'nang. Iya. Apakah orang berbohong itu bisa selamat, Pak Ustaz? Iya. Kembali ke kita dulu. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun." Eh, sikamma tau matappaka, angngapa nanukanang anu tenaya nanugaukangi? Lompoi dosana ri sesena Allata'ala tau sarroa kana natena nanagaukangi. Iya, iya, iya. Jari dosa besar punna ningai balle-ballea. Iya. Jari ko otomatis punna allo-allona balle-balle, balle-balle, attambungi dosaya. Na punna tambung dosaya, tantumi tampa'na ri narakai sallang. Jari tena nasalama', sa'genna lappasaki injo dosana. Iya. Jadi dosa balle-ballea antu nihukum. Siapa jaina dosata? Dosana 1000 taung. 1000 taung ri naraka. Nanti 1001 tahun baru keluar. Keluar, oh, jadi begitu. Tetap tidak selamat selama dosanya belum selesai. Jadi minggu lagi dia selalu dikasih apa lagi? Luar biasa. 1000. Jadi nampa ri allo ri boko dinne, siallo ri allo ri boko, sangkamma kasia'na 1000 taung ri Lamasi. Alfa sanatim mimma ta'uddun. Jadi, iya, lebih baik punna 1000 taung joreng. Iya. Jadi tutuki, lebih baik berhentilah berbohong. Dan biasa memang punna balle-balleki, Tersiksa tau ya, ballasaki. Nampa tena antu tu balle-balle sikali deh. Iya. Pasti mole-mole. Iya. Ka iya na balle-balle akan menyusul balle-balle berikutnya untuk menutupi balle-balle yang pertama. Ka iya na tena mo na balle-balle kaissengammi. Iya. Iya. Tapi biasanya juga kalau bubur itu enak, Ustaz. Iya. Kalau pagi. Iya. Kalau jujur ya, jujur lebih enak. Jujur kacang hijau. Jujur Manado. Iya. Iya, bukan hari-hari, Pak Ustaz, tapi bertahun-tahun, Pak Ustaz. Iya. Iya, apalagi punna bertahun-tahun, kiballe-balle, deh, deh. Jari, mari maki balle-balle. Iya, mari maki. Tena, intinya punna balle-balle tau pasti berulang. Iya. Iya. Contoh, ngapa nih terlambat battu mae ceramah? Iya. Ngapa ki terlambat battu, Ustaz? Kono maceki ri aganga. Balle-balle. Iya. Punna nakuta'nangku balle-ballekuji, kimae mace'? Apa lakukana? Iya. Pasti nya'buka agang, karena kaissengi kana balle-balle. Iya, nappa agang tena yang nalema mace' kipau. Maceki kemae? Ri Jambatang Barombong, boya seng. Apa saba'na na mace'? Nia' juku' nilappo oto. Juku' lappasa'. Apa lah dia? Jadi, saya injo nakke, saya itu dinjinne punna mae ceramah, naku terlambat battu kupakaramulai. Saya mohon maaf terlambat datang, penyebabnya adalah terlambat start dari rumah. Iya. Ya. Dia pakai nganai macet apa, karena gappa bawangi balle-balleki. Jadi, ya, jangan kebiasakan berbohong. Sampaikanlah apa adanya. Iya. Termasuk anjo dinjinne paballe-balle punna kebo' miu'na nampa tena reki kebo'. Paballe-balle. Tena kada toai. Pacina anne katte a'bongong. Naleleng. Tena nakacinikang kebo'ka. Naleleng. Iya, maki. Balle-balle kita arenna. Balle-balle. Iya. Assalamualaikum, Baruga Sipakainga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuta'nang, Ustaz. Punna selesaiki bergaul dengan istri dan belum mandi wajib, katanya tidak boleh keluar rumah sampai kita selesai mandi wajib. Betulkah itu, Pak Ustaz? Iya. Kenapa, Pak Ustaz? Ika tidak baik itu, saya pajawabki. Punna ero' japa maitta mae jappa-jappa mange maki. Iya. Appita-pita lampa sulu gambala. Udah deh, tau rungka. Nah, jari saya pernah baca keterangan dinjinne. Iya. Itu kalau kita lagi berjunub, iya, semua yang disentuh itu dan dilakukan itu dilaknat, atau paling tidak yang disentuh itu yang melaknat kita. Tena nangai. Iya, punna tena paki Jari, berjunub. Le'ba' berjunubki nampa mae barrasa'. Manna pa'barrasaka larro ngaseng. Iya. Tenaji nanilangngereki paunna, Iya. jangko dulu sentua. Iya. Bersuciki dulu. Iya. Jari, punna junubki, mandila dulu. Minimal, paling maksimal. Iya. Ya, paling sallo, punna tenaki kulle je'ne' bangngi nampa kejadiannya malam, maka subuh sebelum sholat subuh. Jangki sudah junub, nampa mae jappa-jappa, berarti tena nasambayang subuhna. Iya, pada dia tahu. Siapa tahu mae jaga, Iya. mae jappa-jappa tanga bangngi. Ya, kecuali punna darurat. Iya. Punna kipalukka. Iya. Alapa moro-moro tommi injo mae, nakana tanjana tong, tena mako je'ne' namanya. Kaissengangi, nakana, "Tanja'nai, katte tena maki je'ne' nampa iya mae pabangka." Naondai palukkaka. Jadi, selain dalil nakli, ya, dalil hadis, Quran, Iya. dalil akal saja, tidak baguski orang berkeliaran, nila'bang mialang, nijama ngaseng jama-jama, nampa tena pake Tena pake je'ne'. Je'ne'. Iya. Kenapa itu dimandi kepala? Saya juga pernah baca satu kajian dinjinne. Itu kalau berhubungan orang, pori-pori kita itu juga keringat apa keluar semuanya. Jadi terbuka dan ini perlu dibersihkan dengan mandi, termasuk pori-pori yang ada di kepala. Iya. Jadi memang langngeri' taua, bersihkan semuanya, baru kita aktivitas yang lain. Iya. Oke, untuk lain sumpaeng. Assalamualaikum, Pak Ustadz, Deng Jinni. Tekamma punna sawah ia nigadai, lalu yang menggadai mengolah dan hasilnya dibagi juga ke orang yang menerima gadai. Iya, jadi kan nia' nikana tesang. Tesang. Iya, tesang itu. Iya. Jadi kana tesang. Inakke nia' tanaku jai. Nampa i anu tena tanana, kusare tallu sapa', jama tomminne, Iya. Wassele'na injo kubage rua. Ya, itu jadi tesang itu sangat syariat. Kemudian yang kedua nia' nikana pita'ga. Iya. Punna tesang, tidak ada uang. Jadi, kusareang bawang jaki tanaku Deng Jinne, kijamami. Ikatte tongang ngongkosi wassele'na injo punna nipasulu'mo ongkosu' kerjaya nibage ruami. Iya. Nakke 10 karung wassele'na, tallung karung modala' nipake masina apa, maka tujuh karung itu dibagi dua. Kemudian nia' nikana gadai atau pita'gala'. Iya. Nia' tanaku, kusareangki anjamai, tapi kita kasih saya uang. Iya. Selama injo tenapa nakutebuski injo dengan uang sesuai dengan yang kita kasihka, selama itu, hasilna injo lapuntana ikatte ballaki Deng Jinne. Iya. Ya, dan tidak perlu dibagi kepada saya. Iya. Tapi punna ero' tong poeng nasare, itu namanya kebaikan. Al khair, kebajikanna, kemurahan hatinya tu na'galaka. Iya. Tapi tidak ada kewajiban untuk memberikan kepada saya. Iya. Dan hebatna injo tu na'galaka riolo, Deng Jinne, kamma-kammanne gadai, di kampung, siapa nipanna'gallang, siapa tong nipasulukangi. Iya. Tena na'bunga. Jari punna kupappitagallengi tanaku 10 juta, Iya. nampa 5 taung pilabattua kupasuluki, 10 tong juta. Tena nakkulle kurekeng angkana, "Ika nai'mi intu kapang dolar," ka tidak. Iya. Nah, apa yang dia dapat dari menggadai itu, wassele'na nilapung butta. Taung-taung najama, anjo tunta'galakai yang menikmati hasilnya. Iya. Ya, begitu. Karena waktu, ya, iya. Sambalu, terima kasih pakkutananta. Mudah-mudahan matu-matuji, Iya. Pasibuntulanta, pencerahan dari Pak Ustadz, ya. Yang belum sempat terjawab nanti, iya, Rabu depan lah. Insya Allah. Iya. Jari kita doakan juga Pak Ustadz, Iya. barang kamma apa na nilomo-lomoangji, amin, dalle'na, dalle sehat, dalle, Iya. Dalle timboro, timboro wala, timboro apa tuh kalau dalle? Iya. Sambalu, terima kasih pangenta. Insya Allah araba labattua. Iya. Otere kesing. Siagang pare acara baru biasa pakainga. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mariki di. Mariki. Iya. Tesang. Tesang. Iya, tesang itu. Iya. Jadi kana tesang. Inakke nia' tanaku jai. Nampa i anu tena tanana, kusare tallu sapa', jama tomminne, Iya. Wassele'na injo kubage rua. Ya, itu jadi tesang itu sangat syariat. Kemudian yang kedua nia' nikana pita'gala'. Iya. Punna tesang, tidak ada uang. Jari kusareang bawang jaki tanaku Deng Jinne, kijamami. Ikatte tongang ngongkosi wassele'na injo punna nipasulu'mo ongkosu' kerjaya nibage ruami. Iya. Nakke 10 karung wassele'na, tallung karung modala' nipake masina apa, maka tujuh karung itu dibagi dua. Kemudian nia' nikana gadai atau pita'gala'. Iya. Nia' tanaku, kusareangki anjamai, tapi kita kasih saya uang. Iya. Selama injo tenapa nakutebuski injo dengan uang sesuai dengan yang kita kasihka, selama itu, hasilna injo lapuntana ikatte ballaki Deng Jinne. Iya. Ya, dan tidak perlu dibagi kepada saya. Iya. Tapi punna ero' tong poeng nasare, itu namanya kebaikan. Al khair, kebajikanna, kemurahan hatinya tu na'galaka. Iya. Tapi tidak ada kewajiban untuk memberikan kepada saya. Iya. Dan hebatna injo tu na'galaka riolo, Deng Jinne, kamma-kammanne gadai, di kampung, siapa nipanna'gallang, siapa tong nipasulukangi. Iya. Tena na'bunga. Jari punna kupappitagallengi tanaku 10 juta, Iya. nampa 5 taung pilabattua kupasuluki, 10 tong juta. Tena nakkulle kurekeng angkana ika nai'mi intu kapang dolar, ka tidak. Iya. Nah, apa yang dia dapat dari menggadai itu, wassele'na lapung butta taung-taung najama, anjo tunta'galakai yang menikmati hasilnya. Iya. Ya, begitu. Karena waktu, ya, iya. Sambalu, terima kasih pakkutananta, mudah-mudahan matu-matuji, iya, pasibuntulanta, pencerahan dari Pak Ustadz, ya. Yang belum sempat terjawab nanti, iya, Rabu depan lah. Insya Allah. Iya. Jari kita doakan juga Pak Ustadz, iya, barang kamma apa na nilomo-lomoangji, amin, dalle'na, dalle sehat, dalle, iya, dalle timboro, timboro wala, timboro kalau. Iya. Sambalu, terima kasih pangenta. Insya Allah, araba battua. Iya. Otere'ki seng siagang ri acara baru biasa pakai. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mariki di. Mariki. Iya. Tesang. Tesang. Iya, tesang itu. Iya. Jadi karena tesang. Inakke nia' tanaku jai. Nampa i anu tena tanana, kusare tallu sapa', jama tomminne, iya, wassele'na anjo kubage rua. Ya, itu jadi tesang itu sangat syariat. Kemudian yang kedua nia' nikana pita'gala'. Iya. Punna tesang, tidak ada uang. Jari kusareang bawang jaki tanaku denjinne, kijamami. Ikatte tongang ongkosi wassele'na anjo punna dipasulu'mo ongkoso' kerjaya nibage ruami. Iya. Nakke 10 karung wassele'na, tallung karung modala' nipake masina apa, maka tujuh karung itu dibagi dua. Kemudian nia' nikana gadai atau pita'gala'. Iya. Nia' tanaku, kusareangki anjamai, tapi kita kasih saya uang. Iya. Selama injo tenapa nakutebuski injo dengan uang sesuai dengan yang kita kasihka, selama itu, hasilna injo lapung tana ikatte ballaki rinjinne. Iya. Ya, dan tidak perlu dibagi kepada saya. Iya. Tapi punna ero' tong punna sare, itu namanya kebaikan. Al khair, kebajikanna, kemurahan hatinya tu na'galaka. Iya. Tapi tidak ada kewajiban untuk memberikan kepada saya. Iya. Dan hebatna injo tu na'galaka riolo, denjinne, kamma-kammanne, gadai, di kampung, siapa nipanna'gallang, siapa tong nipasulukangi. Iya. Tena na'bunga. Jari punna kupappita'gallangi tanaku 10 juta, iya, nampa 5 taung pi labattua kupasuluki, 10 tong juta. Tena nakkulle kurekeng angkana ika nai'mi intu kapang dolar, ka tidak. Iya. Nah, apa yang dia dapat dari menggadai itu, wassele'na lapung butta taung-taung najama, anjo tunta'galakai yang menikmati hasilnya. Iya. Ya, begitu. Karena waktu, ya, iya. Sambalu, terima kasih pakkutananta, mudah-mudahan matu-matuji, iya, pasibuntulanta, pencerahan dari Pak Ustadz, ya. Yang belum sempat terjawab nanti, iya, Rabu depan lah. Insya Allah. Iya. Jari kita doakan juga Pak Ustadz, iya, barang kamma apa na nilomo-lomoangji, amin, dalle'na, dalle sehat, dalle, iya, dalle timboro, timboro wala, timboro kalau. Iya. Sambalu, terima kasih pangenta. Insya Allah, araba battua. Iya. Otere'ki seng siagang ri acara baru biasa pakai. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mariki di. Mariki. Iya. Tesang. Tesang. Iya, tesang itu. Iya. Jadi karena tesang. Inakke nia' tanaku jai. Nampa i anu tena tanana, kusare tallu sapa', jama tomminne, iya, wassele'na anjo kubage rua. Ya, itu jadi tesang itu sangat syariat. Kemudian yang kedua nia' nikana pita'gala'. Iya. Punna tesang, tidak ada uang. Jari kusareang bawang jaki tanaku denjinne, kijamami. Ikatte tongang ongkosi wassele'na anjo punna dipasulu'mo ongkoso' kerjaya nibage ruami. Iya. Nakke 10 karung wassele'na, tallung karung modala' nipake masina apa, maka tujuh karung itu dibagi dua. Kemudian nia' nikana gadai atau pita'gala'. Iya. Nia' tanaku, kusareangki anjamai, tapi kita kasih saya uang. Iya. Selama injo tenapa nakutebuski setuju dengan uang sesuai dengan yang kita kasihka, selama itu hasilna injo lapuntana ikatte ballaki ri inne. Iya. Ya, dan tidak perlu dibagi kepada saya. Iya. Tapi punna ero' tong nasare, itu namanya kebaikan. Al khair, kebajikanna, kemurahan hatinya tu na'galaka. Iya. Tapi tidak ada kewajiban untuk memberikan kepada saya. Iya. Dan hebatna injo tu na'galaka riolo, Deng Jinne, kamma-kammanne, di kampung, siapa nipanna'gallang, siapa tong nipasulukangi. Iya. Tena na'bunga. Jari punna kupappitagallengi tanaku 10 juta, Iya. nampa 5 taungpi labattua kupasuluki, 10 tong juta. Tena nakkulle kurekeng angkana, "Ika nai'mi intu kapang dolar," ka tidak. Iya. Nah, apa yang dia dapat dari menggadai itu? Wassele'na nilapumbutta taung-taung najama, anjo tunta'galakai yang menikmati hasilnya. Iya. Ya, begitu. Karena waktu, ya, iya. Sambalu, terima kasih pakkutananta. Mudah-mudahan matu-matuji, Iya. pasibuntulanta, pencerahan dari Pak Ustadz, ya. Yang belum sempat terjawab nanti, iya, Rabu depan lah. Insya Allah. Iya. Jadi, kita doakan juga Pak Ustadz, Iya. barang kamma apa na nilomo-lomoangji, amin, dalle'na, dalle sehat, dalle, Iya. dalle timboro, timboro wala, timboro Apa tuh kalau dalle? Iya. Sambalu, terima kasih pangenta. Insya Allah, araba labattua. Iya. Otere kesing. Siagang pare acara baru biasa pakai. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari ki. Mari ki.